xyuas tsev kawm ntawv na, es coj nej mus ntsib tsev kawm ntawv hais tias tsev kawm ntawv zoo li cas. Yog li ntawd sawv daws nrog peb pais saib tsev kawm ntawv na. Tam sim no wb tab tom mus tim tsev kawm ntawv na, mus xyuas tsev kawm ntawv hais tias tsev kawm ntawv zoo li cas. Ntawm no yog peb lub nroog Saint Paul lub lav Minnesota, es txhua txhua leej txhua tus tus twg ho txaus siab los tuaj kawm ntaub kawm ntawv nawb mog. Peb yeej qhib rov fo rau tsis hais Hmoob tsis hais Nplog, tsis hais hom neeg dab tsi los tau tag nrho. Es li ntawd, yog nej pom lawm txhob ua siab deb, xav npaj tuaj kawm ntaub kawm ntawv es kom yus lub kev txawj kev ntse mus ib kauj ruam no ces kav tsij npaj lub siab tuaj es peb yeej qhib rov fo rau nej. Hu tuaj rau kuv tus xov tooj 651-440-4488. Kuv tus Facebook yog Peter Lauj. Thaum nej mus saib Peter Lauj nyob Facebook ces yog tus muaj daim duab coj lub tsho hiav dub, ho hnav lub tsho dawb coj txoj kas vas daj. Tom qab background ntawd muaj ib co ntxhais nyob rau tom qab hnav ris tsho yog xim paj yeeb, nej thiaj pom yog leej twg. Zoo siab rau nej txhua txhua leej txhua tus yog los ntsib nej, nej mob twg twg ho txaus siab no ces yeej meem tiv tauj kuv na, peb muaj phum nram ntsoov rau nej. Tam sim no tseem nres teeb liab, dhau teeb liab no ces tab tom yuav lem mus rau nram tsev kawm ntawv na. Nej ua siab ntev yuav coj nej mus pom tsev kawm ntawv. Tej zaum hnub no yog hnub holiday lawm ces nej yuav tsis tshua pom sab hauv tab sis nej yuav pom sab nraud. Xav kom nej tej tub tej ntxhais, tej tub txawj ntxhais ntse tuaj zaum hauv tej tsev kawm ntawv, tuaj nyob tub teb chaws ntawm no, es tuaj khwv noj khwv haus thiaj li tsis nyuaj. Yog li ntawd txoj kev no tab tom mus na yuav txog na, ces tab tom mus yuav txog, ces kuv tab tom coj tub no wb tab tom mus yuav txog. Yog li no lem no tod na es thiaj li mus no tod lawm. Es yog leej twg npaj siab tiag tiag tuaj kawm ntawv no ces nco qab ntsoov hu tim tauj kuv. Peb cov hnub nyoog peb txais tau 16 xyoo txog 70 xyoo, nws muaj poj niam los peb yeej txais tib si thiab peb yeej tsis xaiv na. Qhov no yog peb xaiv no ces Meskas tias discriminate lawm, lawv yeej tsis xaiv. Ces tam sim no wb los txog no yog teeb liab lawm thiab yom, nres teeb liab lawm. Lub teb chaws Meskas no luag hais tsis tau tias koj muaj poj niam luag tsis txais koj, luag hais tsis tau. Luag thiaj including hais tias yog 16 xyoo txog 70 xyoo. Yog koj tsis muaj hnub nyoog ces luag thiaj tsis txais xwb, muaj hnub nyoog ces luag yeej txais. Ces qhov no yog qhov luag txoj cai na, es luag tsis txwv tsis txiav koj, nyob ntawm koj muaj peev xwm koj kev txawj kev ntse xwb. Es yog li nej npaj siab saib peb tej tsev kawm ntaub kawm ntawv es nej yeej meem npaj tuaj, kuv nyob no rau nej, nyob luag ntxhi tos nej na. Peb lub tsev kawm ntawv na, nyob rau hauv ntawm no nej pom sab no, pom ntsuab nyob rau sab ntawd, peb lub tsev kawm ntawv nyob hauv nroog tias leej twg ho xav tuaj kawm ntaub kawm ntawv no los txhob siab deb, peb muaj tsev kawm ntawv txais tos nej yom. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias cov me tub me nyuam cov tub txawj tub ntse, tsis hais lub teb chaws twg peb yeej qhib rov qhov rau nej, yog leej twg txaus siab tuaj, yeej meem tuaj, peb yeej ua tsev kawm ntawv rau nej thiab pab txhawb rau nej tuaj. Ho yog hais tias leej twg ho muaj lub siab tiag tiag xav ua tiag tiag los tuaj peb yeej pab nej na, tab sis nej yuav tsum pab nej tus kheej thiab, tsis yog tias peb pab nej xwb, nej pab nej tus kheej thiab, tsis tas yus niam yus txiv los tau pab yus thiab, ces yus ua dab tsi yuav tau ua tiag tiag thiab no thiaj yog qhov tseem ceeb na, zoo siab yom, tsaug na. Qhov ntawm no yog ib qhov chaw thaum nej kawm ntawv tag los nej los nyob qhov no tos lub tsheb me, tsheb yuav thauj nej mus vaj mus tsev. Tsis tas li ntawd thiab cov tuaj txog los tuaj nres no thiab, yog li no ib qho kev hla ntawm lub chaw hlau no mus yuav mus nkag rau lub tim lub tsev kawm ntawv na. Ces nej coj pom zoo li no. Cov tub kawm ntawv yog leej twg tsis txawj tsheb tsis muaj tus twg tos ces yuav tsum tuaj caij tsheb no. Ces ntawm no yog ib xab mus lub Skyway rau saud mas nqis rau sab tid, vim lub caij no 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 ces lawv yuav tsum mus ntawd thiaj li mus tau, thiaj tsis no no. Mus hauv no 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 li no xwb ces no tshaj qhov no tau lawm thiaj zoo li no. Nej pom qhov ntsuab ntsuab no yog lub tsev kawm ntawv na. Nej thiaj pom lawv thaiv li no kom cov neeg nyob hauv lawv thiaj tsis pom, ces nej thiaj paub hais tias li ntawd. Ces yog li no qhov no ib qho qhia rau nej. Ntawm no sab nrad muaj lub qhov rooj nkag rau hauv thiab. Nws muaj lub qhov rooj nkag rau koj tuaj koj muaj daim npav ib daim badge na, lawv thiaj pub koj nkag rau hauv, koj yuav tsum muaj koj daim badge lawv thiaj pub koj nkag rau hauv. Ces nej pom zoo li no na. Ces lawv muab block qhov no tag lawm, sab no yog sab kev peb plaub txoj kev los sib tshuam. Nej pom lub hluv ces hlau no lub thauj cov neeg mus thoob plaws rau hauv lub nroog Ntxaib hauv Saint Paul thiab Minneapolis no, tsis hais leej twg los nej caij tau tag nrho na. Ces qhov no yog qhov nkag rau mus hauv tsev, lub tsev hauv lawm, lub bank na, hauv lub bank, Alliance Bank. Ces qhov no yog qhov ib qho lub tsev kawm ntawv lub npe nyob rau hauv, cov hoob nyob rau hauv na. Ces nram qab no yog lub tsev siab siab ntawm cov neeg tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no. Ces sab tim no lub tsev siab siab na, cov tsev siab siab no neeg tuaj ua hauj lwm, tej nom tej tswv tuaj nyob. Ces ntawm no ntawd ces yog sab tom cov neeg los, sab tod los no ces yog txoj kev. Es qhov no yog ib qho kev wb mus saib tsev kawm ntawv tag, ces tab tom yuav los mus ntsia hais tias, nuam yaj hais tias lub nroog Saint Paul no zoo li cas rau li cas. Thaum los txog qhov no tseem nres teeb liab, tos lub teeb ntsuab mam mus. Lus no yog ib tug neeg tseem tab tom thiaj ib co khoom, nws yuav tsim deb tsiv mus nyob lwm qhov los yog nws yuav khoom vaj khoom tsev los ev nws lub tsev, nws lub tsheb thiaj los nres muaj ib co khoom ntau ntau nyob rau qhov no. Ces nim no sab xis ntawm no yog lub tsev hais plaub nyob rau hauv Saint Paul no na, lub nroog Saint Paul no, lub tsev hais plaub loj nyob rau hauv no. Ces nej pom lub daj daj siab siab no ces yog sab ntawd na. Ces wb tab tom lem no mus rau puag tim ib qhov chaw nuam yaj lawm. Ces yog li no, hnub no yog ib hnub no kawg tab sis nws kuj tsis muaj snow thiab, snow los me ntsis yaj tag lawm. Ces yog li no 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 kawg li, wb thiaj saum no yog tus choj. Hauv qab no yog tus dej lawv hu tias Mississippi River. Mississippi River no yog tus dej ntev tshaj plaws nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tej zaum nej cov nyob lwm lub teb chaws nej yuav hnov hais tias zoo li cas, hais tias tus dej no zoo li no, ces nej tsis tau pom. Tab sis nej yuav pom qhov tias tus dej zoo li cas, thiaj li luaj li cas thiab nrov koob mus no thiaj ntev mus li cas nej thiaj pom. Ces yog li no wb tab tom mus txog lub teeb liab no tab tom yuav mus rau yav nuam yaj rau yav pem ub pem. Tab tom yuav mus nce mus rau puag saum lub roob mas mus nuam yaj thaij los rau nej saib hais tias nws zoo li cas rau li cas. Lub tsheb uas mus ua ntej no pem kuj khiav ceev kawg thiab tab sis nws yuav lem rau sab xis lawm tab sis wb mus ncaj ncaj. Ces yog li no tab tom mus na, nej nrog saib, nrog saib thiab seb zoo li cas. Ok, ntawm no tab tom yuav nce taw roob na, nej nrog saib cov nyob lwm lub teb chaws na, nej nrog saib hais tias nej tuaj kawm ntawv kawm ntawv no yog tej qhov chaw no yog tej qhov chaw nej kawm ntawv tag nej tuaj ncig ua si tuaj nrog saib nej thiaj pom hais tias nroog Saint Paul zoo li cas. Nej tsuas cav hais tias Saint Paul zoo li cas no nej thiaj tsis pom na. Li no, ntawm no ces wb tab tom lem mus rau sab xis no rau pem. Tab tom mus no rau pem yuav mus nce roob rau saud los nej thiaj pom mus view hais tias lub nroog Saint Paul nej pom mus tseeb li cas. Es cov nyob deb deb nej ho tsis tau pom, ntsia lub qhov muag ntsia kiag los nej twb nyob qhov no ntsia lawm thiab, es nej thiaj paub tias nws zoo li cas. Yog li no, thaum yuav mus no los txoj kev no kuj yog tsis yog tias tiaj tiaj thiab nws kuj nce roob lawm thiab yom. Yog li no, yuav coj nej mus saib na es nej thiaj paub tias zoo li cas. Ces tam sim no wb twb nce nto roob lawm, tab tom yuav mus nrhiav chaw cauj tsheb, yuav mus view los yuav mus thaij hais tias Saint Paul zoo li cas. Nej cov nyob deb deb nej tsis tau pom hnov lub koob nrov ti saum qaum ntuj ntsuab. Yog li no tab tom nrhiav cov cauj tsheb na es yuav tso cov no nej saib, es nej tuaj kawm ntaub kawm ntawv ces nej thiaj paub hais tias zoo li cas, es nej thiaj yog thiaj tsis nyuaj nej siab thiab. Saint Paul yog lub zos zoo heev li, tab tom cauj tsheb na. Ok, tam sim no cauj tsheb tag lawm, yuav tawm sab nraud thaij tej duab no rau nej saib hais tias lub zos Saint Paul uas lub caij ntuj no no nws zoo li cas rau li cas. Tej nplooj ntoos zeeg tag lawm, tshuav yav kav xwb. Yog li ntawd vaj tse los zoo li phob xwb xuav tab sis kuj tsis pom rau tawm tab sis lawv tso hij xwb. Yog li no nej pom cov nplooj ntoos no zeeg tag lawm, nphob nphob kawg tab sis lub caij hlav tuaj nws hlav ntsuab xiab xiab. Yog li no ib qho los ncig rau nej saib na es nej thiaj pom na. Hnub no los snow kawg tab sis zoo nkaus li no hlo thiab, tuaj num yaj na, tuaj ncig lub downtown me ntsis, es lub nroog Saint Paul nyob hauv no. Hnub no los snow, snow kuj yaj me ntsis lawm yog. Es coj rau nej sawv daws tau saib, cov nyob lwm lub teb chaws tau pom tau saib. Ok, lub zos no yog lub zos Thaj Mab Xaj na, cov tsev no, cov tsev ntau ntau xab kawg, yog leej twg tuaj kawm ntawv, nej yog ib co yuav los sawv cev nyob tej vaj tej tsev zoo zoo, tej tsev siab siab tim no, vim tej tsev tim no yog ib co tsev tej nom tej tswv nyob, tej neeg tseem ceeb tuaj nyob. Yog li no ntawm tej no yog tej qhov chaw es pej xeem nyob, tej vaj tej tsev no twg twg nyob los tau tag nrho ntawm no. Txoj kev no yog ib txoj kev neeg ncig ua si, tuaj num yaj ntsia cov tsev uas lawv cov tsev dawb thiab cov tsev siab no, lawv ua chaw neeg tuaj num yaj na, qhov no yog qhov tseem ceeb kawg. Cov tub cov ntxhais, yog nej tuaj txog lawm nej tau mus ncig kom txog tej no nej thiaj li tsim nyog tias tuaj txog. Nws nyob tsis deb, nyob rau ntawm sab south ntawm Saint Paul xwb, south Saint Paul ces nyob sab qab teb ntawd xwb, tsis deb ntawd. Yog li no nyob rau tim lub roob South Robert, South Robert yog txoj kev. Es nej pom no ces yog ib qhov chaw es zoo rau nej tuaj mus num yaj. Caij sov caij no los nej tuaj tau qhov no tib si na, nws tsis nyuaj dab tsi. Puag pem cov pas lawv nchov dawb dawb no yog ib lub company los yog ua ib lub company ua ib co khoom nej thiaj pom ncho ncho pa pem. Yog li no cov ntoo thuv yog cov ntoo es lawv tsis txawj tuag li, ntuj no tuaj lawv tsis txawj tuag tsis txawj lwj li. Ho lwm lwm hov ces nws thev tsis tau ces nplooj lwj tag nplooj poob tag lawm. Ntawm no yog tus dej Mississippi River. Tus dej no yog ib tug dej es ntev tshaj plaws thiab loj dua ntais. Nws mus qab teb rau qaum teb, yog li tus dej ntev tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Es sawv daws pom lub caij no yog lub caij es nws los los snow sab saud yeej khov ib txhia nab kheem lawm tab sis nws tshav ntuj sov ces nws yaj, ces nej thiaj tsis tshua pom. No no tiag yom. Tshav ntuj xwb tab sis nws no heev. Tsis muaj tsho loj hnav ces nyob tsis tau. No yog ib tug lawv hu tias Mississippi River, tus ntev tshaj plaws nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tus no tsis daw, dej tsuag xwb. Tus dej no yog tus dej ntev tshaj plaws lub teb chaws Amelikas no na. Lawv hu tias Mississippi River no ces yog tus no. Pom cov ntws ntws los tom no yog cov snow, yaj tsis tag cia li ntws los lawm. Ntws mus puag tom hiav txwv os. Koj pom cov los tid lawm, koj pom tej thaj tej thaj tid lawm. Tej thaj ntws los ntawd koj saib cov snow ntws los lawm. Lub teb chaws no pos pos huab tsaus tsaus ntuj, nyob tsaus tsaus ntuj. Ntsia cov snow no seb haib tiag yom. Ntws los tej kab. Ces cov snow na dej tshoob los na, ci ci tsis paub tias puas pom li cas. Ua daim taws. Cov xeeb saum no yog snow dej tshoob los hauv qab sov sov, tab sis saud no no ces sab saud khov ces dej tshoob sab saud los lawm. Yog no tab sis nyob hauv cov dej hauv qab tob, cov ntses nyob hauv ntses kuj tsis tuag thiab. Nyob lwm lub teb chaws ces yog no ces koj mus ces ntses tab zom zaws xwb. Lub teb chaws no cov ntses nws yeej kheev nyob rau qhov chaw es nws no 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 nws yeej paub tias ntuj no tuaj nws cov nqaij txawv li cas, ntuj sov tuaj nws nqaij txawv li cas, ntuj no no ces nws cov nqaij sov sov lawm. Cov tsiaj los ib yam li ntawd, cov ntses los ib yam li ntawd nws thiaj tsis tuag. Yog hais tias nyob li lub teb chaws tias tib co nqaij xwb ces ntuj no ntuj sov los siv tib co ces no ces nws tuag ntab zom zaws na. Nyob li Nplog teb, Thaib teb, lwm lub teb chaws na, no no ces koj mus ces sawv ntxov ces ntses ntab zom zaws tuaj xwb, qhov no ntses thiaj tuag. Cov no cov nab kheem yaj los mus na, nws los mus na. Zoo siab rau nej hais tias los ntsib nej li no es wb mus tsev lawm es lwm zaus mam sib ntsib dua. Es yog nej muaj dab tsi no ces txhob siab deb os, hu rau kuv na es ua tsaug. Es peb mam sib ntsib dua lwm zaus os. Hello from Global Language Institute. My name is Shirley Gusky. I'm the Admissions and Office Administrator here at GLI. My role here is to help students come to GLI, so I help students throughout the application process. At GLI, we offer English courses for non-native English speakers. For over 25 years, we've been welcoming students from all around the world. At GLI, we also have university placement services available to our students, so we help them work on their admission applications and reach their English goals in order to get to university.